I'm doing it now. Ko koe pē hoku ʻofaʻanga, mahulu hake siliva mo e koula. Ka māvae ʻeku moʻui mo koe, te u hangē ha vaʻa kuo mate. ʻIkai ngalo ʻi hoku loto hoʻo ala mai ne fakaofo. Toʻo ai ʻa hoku loto ʻo te fiefia he ʻaho mo e pō. Sīsū, Sīsū, taumaiā ʻe lava ke u fakalau. Sīsū, Sīsū, ʻa e meʻa ne ke fai ʻiate au. Ko koe pē hoku ʻofaʻanga, mahulu hake siliva mo e koula. Ka māvae ʻeku moʻui mo koe, te u hangē ha vaʻa kuo mate. ʻIkai ngalo ʻi hoku loto hoʻo ala mai ne fakaofo. Toʻo ai ʻa hoku Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e fakaʻosinga ʻo e polokalama ko ia pe ko e laukonga ko ia ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻa e ngaahi vahe ia ko ia ʻi he laukonga ko ia ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻi heʻetau polokalama ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Ko hoku hingoa ko Paul Siʻinaua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie tali lelei ʻakimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻakimoutolu te mou toki maʻu ha faingamālie ʻi hoʻomou ʻataʻatā ke mou siofia mai ʻetau polokalama. ʻOfa pē ʻoku faingamālie pea tukunga lelei ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui ʻi homou ngaahi fāmili takitaha. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, ko e ʻuhinga ʻeku toe fakahoko atu ʻa e polokalama ʻi he pongipongi ni, ko e ngaahi vahe ko ia ʻoku ʻikai ke fakakau ia ʻi heʻetau laukonga. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ʻi heʻete ako fakafoʻituitui pea mo hoʻomou ako fakafāmili, ke fakakau ʻa e ngaahi vahe ko eni, ʻoua naʻa fakangatangata hoʻomou ako ki he ngaahi vahe pē ko ia ʻoku ʻomai ke fai ki ai ʻa e laukonga. Neongo ko e fakamamafa ia ʻe fai ia ki he ngaahi vahe ko ia, ka ʻoku ou tui ko e hokohoko ko ē ʻo e ako, pea mo e hokohoko ko ē ʻo ʻete ʻiloʻi ʻa e talanoa, mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku pehē ai hono mahuʻinga ko ia ke ʻoua naʻa siʻaki pe liʻaki fakaʻaufuli ʻa e ngaahi vahe ko ia. ʻA ia ko e ʻaho ni te tau lave leva ki he vahe 4, ki he vahe hono 7. Ka kimuʻa ke tau talanoa ki ai, ʻoku ou tomuʻa kole pē Laumālie, pea fakaafeʻi ia ke ne tokoniʻi au ʻi he feakoʻaki te tau fai ko ia ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ke u lave ki he vahe 4, ki he vahe 7, ʻoku ou tui te u lava pē ʻo ʻoatu ʻa e ha kiʻi fakamāʻopoʻopo fakalūkufua ʻo e foʻi vahe tolu ko eni. ʻA ia ko ha ngaahi talanoa naʻe hoko hili ʻetau talanoa ko ia ki he ʻUluaki Samuela vahe 1 ki he vahe hono 3. Pea ʻi he ngaahi talanoa ko eni, te tau lava ke toʻo mai ha ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻa ia te tau lava ke fakaʻaongaʻi ia ʻe kitautolu ʻi heʻetau moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau fai atu ko ē kimuʻa, ko e tuʻutuʻuni foki naʻe fekau ʻe Sihova kia Siosiua pea mo e faʻahinga 12 ko ʻIsileli, ʻi heʻenau kolosi atu ko ia ʻi he vaitafe Soatani, ke maʻu ʻa e tofiʻa talaʻofa ko ia naʻe fai ki heʻenau ngaahi tamai. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia naʻe fakahangatonu, fakapatonu, ʻikai ke toe veiveiua pe ʻaoʻaofia ʻa e fekau naʻe fai mo e meʻa naʻe fiemaʻu ke nau fai, hili ʻenau aʻu ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. He ko hono ʻuhinga foki naʻe ʻi ai e kakai ia mo e ngaahi puleʻanga naʻa nau nofoʻi ʻe nautolu ia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Naʻe ʻikai ke pehē ko ʻenau ʻalu atu ki ha fonua naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kakai. Pea ko e kakai ko eni, naʻa nau lotu nautolu ia ki he ngaahi ʻotua tamapua. Naʻa tau talanoa kia Peali, ko ʻAsiteloti, ko e ʻotua fefine ia ʻoku fakatauhoa ki he ʻotua tangata ko ia ko Peali. Pea ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe he ongo ʻotua ko eni ʻo fakafofongaʻi ki he kakai ko eni, ka ko e founga ko ē naʻe fai ʻaki ʻa ʻenau hū ʻi he ngaahi ʻesi feilaulau, pea mo e ngaahi fale naʻa nau langa ko e ngaahi temipale ki he kakai ko eni. Pea koeʻuhi ko e ngaahi founga ko ia, ko e meʻa ia naʻa ne hanga tohoakiʻi, naʻe hoko ia ko e fakatauhele. Naʻe hoko ia ko e tūkiaʻanga ki ʻIsileli ʻi he kuonga kimuʻa. Ko e meʻa naʻe fekauʻi ai he ʻOtua ʻa e foʻi fekau ko eni. Te mou hanga fakaʻauha ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea kapau ʻe ʻikai, pea tuli mo kapusi kinautolu mei honau ngaahi tofiʻa. Ko hono ʻuhinga, he kapau te mou loto ke mou nofo fakataha, ʻo hangē ko e naʻe fai ʻe ʻIsileli. Hanga pē nautolu ia ʻo tāmateʻi pea fakaʻauha e ngaahi kolo eni. Pea nau fakakaukau nautolu ke nau hanga fakatukuhauʻi e kakai ko eni. Ke nau totongi tukuhau fakataʻu ki ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ko ʻenau sio tokua ki he siliva pea mo e koula. Pea hanga ʻe heʻenau talangataʻa ko ia ʻo fakahouhauʻi ʻa Sihova. Pea tuʻutuʻuni leva ʻe Sihova pē, sai, ko e meʻa leva eni te u fai kiate kimoutolu. Te u hanga tuku e kakai ko eni, mo ʻenau ʻotua tamapua, mo honau ngaahi ʻulungaanga fakafonua, pea ʻi hoʻomou femaliʻaki, te nau hoko leva ʻa e kakai ko eni ko e talatalaʻi ʻakau ʻi homou vakavaka. ʻIkai ke ngata ai, ʻe hoko ia ko e tauhele kiate kimoutolu. Tauhele vaʻe, pe ko e tauhele ʻulu. Kae hoko ia ko e tauhele kiate kimoutolu. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻi he vahe ko ia hono fā, te tau talanoa ai ki he taha ʻo e ngaahi puleʻanga ko eni. ʻA ia ko e puleʻanga ko ia ʻo e kau Filisitia. ʻOtua ʻo e kau Kēnani ia, ʻa Peali, pea mo ʻAsiteloti, ko e ʻotua ʻenau. Naʻe ʻotua kehe naʻe lotu ki ai ʻa e kau Filisitia. Ko e ʻotua ia ko ia naʻe ui ia ko Tākoni, pe ko Dagon. Pea ko e ʻotua ia ko eni, ʻa ia naʻa tau situʻa ko ē mei he talanoa he kau fakamaau ki he taha ko ia ʻo e tangata toʻa ko ia ko Samisoni. ʻE hanga foki he kau tangata ni, he kau Filisitia ʻo ʻomai ʻa Samisoni ki he temipale ko ia ʻo Tākoni. Pea nau hanga leva ʻo nonoʻo pe haʻi ʻa Samisoni ki he ongo pou lalahi ko ia ʻo e temipale ko eni. Ko e ʻuhinga ke fakamahinoʻi ki he kau Filisitia, ʻoku māʻolunga ange, ʻoku māfimafi ange, ʻoku iviiviʻia ange ʻa Tākoni ia ʻi he ʻotua ko ia ʻo Samisoni. ʻI he vahe hono fā, te tau lave ʻa fekauʻaki pea mo e toe haʻu ko ia ʻa e kakai Filisitia ke nau tauʻi ko ia ʻa e kau ʻIsileli. Pea te u kole pē ke u ngāueʻaki pē ʻetau ngaahi saati ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻoku fai, ko hono ʻuhinga ʻe tokoni pē ia ke ʻoatu ha kiʻi ʻīmisi mo ha fakatātā ki hoʻo fakakaukau ke fakaofiofi ki he feituʻu ko ia naʻe hoko ai ʻa e talanoa ko eni. Pea, te u ngāueʻaki pē kalafi ko eni, ʻetau saati ko eni, ʻofa pē kuo ʻata lelei atu kia kimoutolu. Pea lolotonga ko ē ʻetau sio ko ē ki he saati, te u lau atu pē ha ngaahi potu folofola, pea mei he vahe ni, heʻikai ke tau ʻalu fakafoʻi veesi fakalautelau, te tau filifili pē ha ngaahi veesi, pea tau toʻotoʻo meʻa lalahi pē ʻi heʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he vahe 4 veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻa e lea ʻa Samuela ki ʻIsileli kotoa pē. ʻI heʻetau situʻa mei he vahe hono tolu, naʻe fakamahinoʻi ai kiate kitautolu, kuo ʻiloʻi lelei ʻe he kau ʻIsileli, neongo ʻenau nofo fakamatakali pe fakahaʻa ko ia ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, ko Samuela eni ko e palōfita foʻou ia, kuo uiuiʻi ʻe he ʻOtua ke ne tokangaʻi ko ia, pe te ne hoko ko e tuʻu vahaʻa ki he ʻOtua mo ʻIsileli ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie pea mo e ngaahi meʻa fakapolitikale, mo e ngaahi meʻa fakafonua. Pea hoko atu fakamatala e veesi. Pea naʻe ʻalu ʻa ʻIsileli ke tauʻi ʻa e kakai Filisitia, ʻo nau nofoʻaki ʻo ofi ki ʻEpenisa. Ko e kiʻi feituʻu pe ko e ʻapitanga tau ia naʻe ʻalu atu e kau ʻIsileli ʻo nofo tatali ai. Pea naʻe nofoʻaki ʻa e kau Filisitia ia ʻi ʻEfeki. Nofo atu e kau tama ko ē ʻi hē, nau meimei fehangaaki pē. Kapau te ke sio ki he mape, ko ʻEfeki ē naʻe fika ʻuluaki, ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Ko e kiʻi kolo atu pē ko ē he tafaʻaki, ko ʻEpenisa ia, ʻa ia naʻe ʻapitanga ai ʻa e kau ʻIsileli. Veesi 62. Pea naʻe hiki ʻa e tau ʻo e kau Filisitia ke tau ki ʻIsileli. ʻI he fakamatala ko ia ʻa e tangata ko ia ko Josephus, ʻa ia ko e tangata fai hisitōlia ʻiloa ia ʻi he kakau Siu. Naʻa ne hanga fakamatalaʻi ai ʻa e tuʻunga fakakautau naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga Filisitia. Naʻa nau ngāueʻaki ʻe he puleʻanga Filisitia ia ʻa e ukamea. Manatuʻi naʻa tau talanoa ʻi heʻetau fetalanoaʻaki atu kimuʻa, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi kuonga lalahi ʻe tolu ʻo e moʻui fakamatelie, pe ko e māmani ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakalakalaka ko ia ʻa e ʻilo mo e poto ʻo e tangata. Ko e ʻuluaki kuonga foki naʻa tau ui ko e kuonga ʻo e maka, pe ko e Stone Age. ʻA ia naʻa nau ngāueʻaki ʻa e maka, pea nau hanga ai ʻo fakafōtunga ʻi he ngaahi maka ko eni ʻa e ngaahi meʻangāue kehekehe naʻa nau ngāueʻaki ʻi he kuonga ko ia. Pea ʻosi ko ia pea haʻu e fakalakalaka ʻo mai ki he kuonga ko ia ʻo e palasa. Naʻa nau ʻilo leva ʻe he kau ʻIsileli mo e kakai kehekehe ʻo e feituʻu ko eni ʻa e founga ke mai ʻa e palasa. Pea nau hanga leva ʻo ngaohi mo faʻu mei ai ʻa e ngaahi meʻangāue kehekehe ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui ki heʻenau ngāue fakaʻaho. ʻI he talanoa ko eni ʻoku tau fai he vahe 4, kuo fakalaka mai e kau Filisitia ia mei he palasa ki he kuonga ko ia ʻo e ukamea. Kei nofo pē ʻa ʻIsileli ia ʻi he kuonga fakapalasa, ʻe tuai ko ē ʻenau fakalakalaka. Ko e meʻa leva naʻe hoko, fakamatala e tangata faʻu hisitōlia ko eni, naʻe ngāueʻaki ʻe Filisitia ia ʻa e ngaahi saliote ukamea. ʻI ai mo e ngaahi heletā naʻe ngaohi mei he ukamea, pe ko e ngaahi tao. ʻA ia ko e meʻatau kotoa pē naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Filisitia ia, naʻe mālohi mo lelei ange ia ʻi he ngaahi meʻatau ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli. ʻO hangē pē ko ʻetau sio ko ē ʻi Tonga Motuʻa he taimi ko ē. Tau sio ki he founga e meʻalele naʻa tau ngāueʻaki ʻi Tonga Motuʻa. Naʻa tau ʻalu mei he lue lalo, naʻa tau heka hoosi, tapu ange mo ʻetau fakataha, mo ʻetau fepōtalanoaʻaki. Pea ʻalu mo e fanga kiʻi pasikala, pea tau heke hake ʻo Veʻe Tolu, pea tau heke mei he Veʻe Tolu ʻo Minimouki. Kau leka ko ena mahalo ko ʻenau fanongo mai ki he Minimouki ʻi Tonga, mahalo ko e tokolahi pē ʻenau topo ka hā ko e meʻa ʻoku ui ko e Minimouki. Pea ʻi ai leva mo e ngaahi meʻalele kehekehe ʻo ʻomai ʻo tau fakalaka ai ʻetau founga feʻaluʻaki, mo ʻetau felōngoaki, mo ʻetau fetuʻutaki. Ko e fakalakalaka pehē ʻoku ou talanoa ki ai ʻi he veesi hono 2. Pea makatuʻunga he fuʻu fakalakalaka ange ʻa e kau Filisitia, naʻe mahino ange ai ʻa e lelei ange pea mateuteu ange ʻa e kau tau ko ē ʻa e kau Filisitia. Ko e meʻa leva naʻe hoko. Pea fakahoko ʻa e tau, naʻe teʻia leva ʻa ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo e kau Filisitia. Pea naʻa nau taaʻi ʻi he tau, pe ko e tau ko ē naʻe fai, ʻi he ngoue ʻa e kau tangata ʻe toko 4000 nai. Ko e fakafuofua ia ki he kau ʻIsileli naʻe tō tau ʻi heʻenau feinga tau ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ko eni ʻa e meʻa ko eni ki ʻIsileli, Ko e meʻa eni naʻe talanoaʻi pe aleaʻi ʻe he kau ʻIsileli ʻi he veesi hono 3. Naʻe pehē ʻa e veesi hono 3: Pea ʻe hoko mai ʻa e kakai ki he ʻapitanga. Ko ʻenau foki mai eni ki he feituʻu ko eni naʻa nau ʻapitanga ai, naʻa tau talanoa ki ai ʻi he veesi ʻuluaki ʻi ʻEpenisa. Nau foki mai ki honau ʻapitanga, pea naʻe pehē ʻe he kaumātuʻa ʻo ʻIsileli. ʻOfa pē ke u hanga ʻo kiʻi fakafaikehekeheʻi e kaumātuʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai veesi hono 3. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ki he lakanga fakapuletapu ko ia ʻi he puletapu faka-Melekisēteki ko e kaumātuʻa. ʻIkai. ʻOku ʻuhinga e kaumātuʻa ia ko eni, ko e niʻihi naʻe ui ko e kau taki ʻi he ngaahi matakali, pe ko e faʻahinga ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Pea ko e meʻa leva eni naʻe fai ko ē ʻe he kau taki ko eni he kiʻi fakataha naʻa nau fai. Ko e fehuʻi eni naʻa nau feʻēkenaki eni. Ko e hā kuo teʻia ai ʻe Sihova kitautolu he ʻaho ni ʻi he ʻao ʻo e kau Filisitia? Ka tau situʻa ko ē mei he talanoa ko ē kia ʻĪlai mo hono foha, ʻa ia naʻa na fakahoko ko ē ngaahi faiangahala, pea mo e ngaahi tākiekina taʻetotonu, mo e ngaahi founga ngāue taʻetotonu naʻa na fakaʻaongaʻi ko ia ʻi he temipale, ʻa ia naʻe tuʻu ko ia ʻi Sailo. Pea hanga leva he tangata māʻoniʻoni, ʻi he konga fakaʻosi ko ia vahe hono 3, ʻo talaange kia ʻĪlai ʻa e meʻa ʻe hoko ki hono fale mo hono hako, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ko ia naʻe ʻoange ʻe Sihova ki he tokotaha ko eni. Ko e tuʻunga fakalaumālie ia, pe ko e atmosphere fakalaumālie ia, naʻe ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻi he vahe ko eni hono 4 heʻetau talanoa ko eni. Pea hoko leva ʻenau kiʻi fakataha, ko e fakakaukau eni tokua pē ʻi honau ʻatamai ke solova ʻaki ʻa e palopalema ko ē ʻoku nau aleaʻi. Ko kimoutolu ko ia ʻoku mou ngāue he ngaahi lakanga fakatakimuʻa ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi fakataha fakapalesitenisī, kapau te u lava ke ngāueʻaki e foʻi lea ko ia, ke fakatokangaʻi ʻaki e foʻi lea fakapilitānia ko ia. Pea ʻi he fakataha ko eni, ʻoku lava ai ke aleaʻi ʻe he palesiteni mo hono ongo tokoni mo e kau ngāue ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie, ko e ngaahi palopalema, ko e ngaahi faingataʻaʻia, ʻa ia ʻoku hoko ʻi he kulupu pe ko e houalotu ʻoku nau hoko ko e taki ki ai. Pea nau hanga leva ʻo talanoaʻi ʻa e ngaahi hingoa, ko e ngaahi fāmili. Pea nau hanga leva ʻo aleaʻi ha ngaahi founga ke solova ʻaki ʻa e ngaahi palopalema ko ia. ʻIkai ke ngata he ngaahi houalotu fakafoʻituitui, pea fai leva ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni ʻa e fakataha tatau ʻoku ui ko e fakataha alēlea ʻa e uooti. ʻA ia ko e pīsope, ko hono ongo tokoni, palesiteni ʻo e kaumātuʻa, palesiteni ʻo e Fineʻofa, palesiteni ʻo e Palaimeli, palesiteni ʻo e Young Women, pe ko e toʻutupu talavou finemui. Pea ʻi ai mo e tama kalake ai ki he hiki miniti, ʻi ai mo e sekelitali pule ai, ke sio ki he ngaahi ngāue naʻe aleaʻi, mo e ngaahi ngāue naʻe vaheʻi, pea ko ʻene ngāue he lolotonga ʻa e uike, ko ʻene telefoni atu ke muimuiʻi e ngaahi ngāue ko eni, ke fakapapauʻi ʻoku fakahoko ia, mavahe mei he fakataha. Hangē kiate au ko e fakataha pehē naʻe fai ʻe he kau taki ko eni. Nau aleaʻi ʻiloʻi ko e palopalema, naʻa tau ʻalu ki he kau Filisitia, pea nau hanga ʻo vevelaʻi kitautolu pea tau foki mai. Pea nau aleaʻi pea nau pehē, ʻo, tau ʻi ai e founga ke solova. Ko e founga ia naʻa nau pehē ai heʻenau talanoa. Hoko atu e veesi hono 3. Ke tau ʻomi kiate kitautolu ʻa e puha ʻo e fuakava ʻo Sihova mei Sailo. Koeʻuhi ʻi heʻene hoko kia kitautolu, ke ne fakamoʻui ʻa kitautolu mei he nima ʻo hotau ngaahi fili. Ko e meʻa ko ē naʻa nau talanoa ki ai, ko ʻenau founga eni ke veteki ʻaki ʻenau palopalema. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 4. Ko ia naʻe fekau ʻe he kakai ki Sailo, feituʻu eni ko e kolo eni naʻe tuʻu ai ʻa e puha ʻo e fuakava ʻi he tāpanekale. Koeʻuhi ke nau ʻomi mei ai ʻa e puha ʻo e fuakava ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ko e taha ia e title, pe ko e hingoa, pe ko e fakalāngilangi ʻoku ʻoange kia Sihova. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. ʻA e ngaahi hosite ko ia ʻo e langi. Ko e fakakaukau eni ʻa e kau tama. Ko ia ʻoku nofo ʻi he vahaʻa ʻo e ongo selupi. Kapau te ke sio ki he puha ʻo e fuakava, ki he taimi naʻa tau talanoa ai ki hono ngaohi ko ia, naʻe fekau ko ē ki hono ngaohi. Naʻe ʻi ai e ongo selupimi ʻe ua. Ko e ongo selupimi ʻe ua ko ia naʻa na tuʻu ʻi he ongo tafaʻaki ʻe taha ʻo e puha, naʻe taki taha e ongo tafaʻaki ʻe ua ʻo e puha. Pea pehē leva ai ko e foʻi tāpuni ʻo e puha, ko e nofoʻanga ia ʻo e ʻaloʻofa. Ko hono ui ia he folofola. Pe ko e ta mercy seat. Ko e nofoʻanga, pe ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hoko atu e talanoa ʻa e veesi. Pea naʻe haʻu ai ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai, ko Hōfini mo Finiasi, mo e puha ʻo e fuakava ʻo e ʻOtua. ʻAlu atu e foʻi fekau ʻa e kau mātuʻa ko eni pe ko e kau taki ʻo ʻIsileli. ʻOatu ia ki he ongo tama ko eni. Pea tuʻu hake pē ongo foha ko eni ʻo ʻĪlai, ʻo ʻomai ʻa e puha. Ko e fakakaukau mo e fehuʻi te u fokotuʻu atu. Ko e hā e meʻa ʻoku fehālaaki pea mo e foʻi fakatātā ko eni? Ko e ongo foha ko ia ʻo ʻĪlai, ʻa Hōfini mo Finiasi, ko ha ongo taulaʻeiki pē ia ʻoku na tokoni kia ʻĪlai, ʻa ia ko e taulaʻeiki ia ʻoku ne puleʻi ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fakahoko ʻi he fale fehikitaki. Pea ko e toko tolu ko ia ʻoku nau ʻi he malumalu kinautolu ʻo e palōfita ko ia ko Samuela. Ko e anga ia e lele ko ē ʻa e laini mafai ʻi he ngāue ko eni naʻe fai he kau tangata ko eni. ʻO hangē pē ko ʻetau sio ko ē he ʻaho ni ki he laini mafai ʻoku ngāueʻaki ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ko e laini mafai pe ko e seini ia ko ia, ʻa ia kapau te u talanoa mei ʻolunga ki lalo, ʻoku kamata ia meia Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu ia ki he siasi, he ko hono siasi eni. Hangatonu hake pē ʻi lalo kia Sīsū Kalaisi, ko Palesiteni Nelesoni. Pau ke na tuʻu tatau ʻena laine. He ʻikai ke pehē ke toe hope hake ʻa Nelesoni ia ki he fahaʻimataʻu, pe hope ki he hema, pe ʻalu hake ke na tuʻu tatau mo Sīsū Kalaisi. ʻIkai. Ko e foʻi laine ʻe hangatonu mei ʻolunga, ko Sīsū Kalaisi, ko Nelesoni, ʻi ai mo hono ongo tokoni, ʻi lalo ʻia Nelesoni, hū mai e kōlomu ʻe toko 12 ʻi he kau tama ko eni, hū mai leva mei ai, kōlomu ʻe toko 12, ʻa e kau palesiteni ko ia ʻe toko fitu ʻoku nau tokangaʻi ʻa e kōlomu kotoa ko ia ʻa e 70 ʻi he siasi ko eni, ʻa e foʻi ʻuhinga he taimi ni mo e kōlomu ʻe toko 12. Ko e fakamuimui taha ʻoku tau toko 12 e kōlomu ko eni. Pea ko e palesiteni ko ē ʻe toko fitu, ʻoku ʻomai nautolu ia, pea mei he kōlomu fika ʻuluaki mo fika ua ko ia ʻo e kōlomu ʻe kau 70. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, toko 12, foʻi kōlomu 12. ʻUluaki mo e ua, kau nautolu he kakai ʻoku tau hanga hinemaʻi mo poupouʻi ko e kau taki māʻolunga ʻo e siasi ko eni. ʻOsi ko ia kau tama ko ia, pea hoko mai leva e kōlomu ʻe kau 70. ʻA e foʻi kōlomu ʻe 10 ko ē ʻoku toe. Manatuʻi 12, ʻuluaki mo e ua, kau ia ki he kau tama ʻi ʻolunga. Ko e foʻi 10 ko ē ʻoku toe ʻi lalo, ʻi ai leva e palesiteni mo e ongo tokoni ʻoku nau tokangaʻi ʻa e kōlomu takitaha ʻi he foʻi kōlomu ʻe 10 ko ia. Pea vahevahe leva e kau tama ko eni ia ki he tuʻunga fakasiokālafi ko ē ʻoku hanga ʻe he Siasi ʻo vahevahe ʻaki ʻa māmani kotoa. Ko hangē ko eni ko ʻIutā ni, tau monūʻia ʻa ʻIutā ni, ko e kōlomu fika 12, nau tokangaʻi nautolu ʻa ʻIutā ni kātoa. Pea vahevahe leva e ʻū toenga ko ē ki māmani. Pea ʻalu hifo leva mei he kau tama ko ia, ko e kau tangata ʻoku ui ko e kau 70, ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e kau tama ko eni ʻi ʻolunga ke fakafehokotaki mo tautolu ko eni he tuʻunga fakalokale. Pe ko e tuʻunga fakataki fakalotofonua. Haʻu leva e tama ko eni, vahe mai e kau tama pehē, ke ne tokangaʻi e ngaahi siteiki ʻe fiha, nau vaheʻi ke nau tokangaʻi. ʻA ia ʻoku tau ʻiloa, ʻoku ʻiloʻi ko e kau fakafofonga pe ko e kau 70. Pea mei he kau tama ko ia, ki he palesiteni ʻo e siteiki, mo hono ongo tokoni, mei ia nautolu ki he pīsope, mo hono ongo tokoni, pea lele hifo ai e kau taki ko ia ʻo e uooti, pea toki aʻu mai kia koe mo au, ʻa e mēmipa. Pea ko e tuʻu ko ē e fuʻu kakai ko eni, ʻoku nau laini taha pē mei ʻolunga ʻo tau ki lalo. Pea ʻoku ʻiloa leva ʻe hotau siasi ni, ʻi he foʻi lea fakapilitānia ko ia, ʻoku ʻalaini, pe kuo tonu e foʻi alignment. Kapau naʻe ʻi ai ha taha ʻe hopo ki mataʻu pe hopo ki hema, ʻoku kiʻi out of alignment. Pe ʻoku hangē leva ʻoku ʻikai ke tonu pasika e foʻi laine mei ʻolunga ki lalo. Ko e laini mafai ia e siasi ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke fiemālie ki he pīsope, ʻosi hoʻo talanoa ki ai, vilitaki pē ai. Te ke ʻalu leva ki he step hoko, ki he palesiteni ʻo e siteiki. Pea kapau te ke ʻai atu ki ai, ʻoku ne toe tala mai pē ia. Te ke ʻalu leva ki he 70 ko ē ʻoku ke tokangaʻi ko ia, ʻa e siteiki ko ē ʻoku ke kau ai. Pea kapau ʻikai ke fakafiemālie, fakamatala e 70 kia koe, te ke ʻalu atu leva ʻo fakamatala ho tohi, pe ko e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, ki hono taki, ʻa ia ko e palesiteni mo e ongo kōlomu ia, ʻo e kōlomu ʻoku kau ai e tama 70 ko ia. Pea hokohoko ai pē ʻo aʻu ki he palōfita, pea mo hono ongo tokoni. Pea ka ʻi ai leva ha meʻa ʻe hoko ki he siasi ko eni, kapau ko ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomai ia ki he palōfita, pea ʻomai ia he laini mafai pe ko e seini ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻo toki aʻu mai ia kia koe mo au. Naʻe ʻikai ke fai pehē ʻa e kau tama ia ko eni ʻi he veesi naʻa ku talanoa ki ai. Naʻe ʻatu pē foʻi tuʻutuʻuni ia mei he kau taki ko eni fakakomiunitī, ʻa e kiʻi kau taki fakapolitikale, fakanofo ko eni fakafonua. Kuo lele mai leva ʻa Hōfinia mo Finiasi, pea mo e puha e fuakava. ʻIkai ke ʻilo ki ai ʻa Samuela, ʻa ʻĪlai, ʻikai ke ʻilo ki ai ʻa Samuela. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko, pau pē ke ʻomai e ngofua mei he kau tangata ʻoku nau hanga tokangaʻi, pea toki lava leva ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Pea hoko atu e lau veesi hono 5. Pea hoko ʻa e puha ʻo e fuakava ʻa Sihova ki he ʻapitanga, naʻe mavava ʻIsileli kotoa pē ʻi he mavava lahi, ko ia naʻe ʻuʻulu ai ʻa e fonua. ʻI he taimi ko ē naʻe sio mai ai e kiʻi kau tau ko eni naʻe uapiʻi ʻe he kau Filisitia ʻi he veesi naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Hangē ʻoku langaki tokua ha ʻamanaki lelei. Hangē ʻoku toe ʻomai ha loto toʻa mo ha taʻeilifia kiate kinautolu. Ko ʻenau sio ko ia ki he puha ʻo e fuakava. Naʻa nau ʻiloʻi lelei nautolu ia e meʻa ʻoku hanga ʻe he puha fuakava ʻo fakafofongaʻi kia kinautolu. Pea he fakakaukau ko ia, naʻe makatuʻunga ʻenau fiefia ʻoku nau pehē, te tau ikuna ʻa e tau ni, he ʻoku ʻi heni ʻa e puha ʻo e fuakava. Ko e ka meʻa ʻoku foʻou, hono ngāueʻaki e puha ʻo e fuakava he ngaahi feinga tau naʻe fai ʻe ʻIsileli. Nau kolosi mai ko ē he vaitafe Soatani, ki he fonua ʻo Selikō, ko Selikō naʻe taupotu atu. Naʻe tuʻutuʻuni he ʻEiki ke nau laka takai mo e puha ʻo e fuakava ʻi he fuʻu ʻā ko ia ʻo e kolo ko eni. ʻA ia naʻe ʻosi maheni pē kau ʻIsileli ia. Kolosi he vai Soatani, ko e puha ʻo e fuakava naʻe tuʻu ʻi loto mālie. Ko hono ʻuhinga ia naʻa nau fiefia pehē ai. Hoko atu e veesi hono 6. Pea he fanongo ʻa e kakai Filisitia ki he longoaʻa ʻo e mavava, naʻa nau pehē, Nau kiʻi ʻohovale kau Filisitia, ka ko e meʻa kau tama ko eni ʻoku fai. Hili ko ia naʻa tau toki ʻosi pē eni ʻetau hanga ʻo tāmateʻi honau toko 4000. Totonu ke nau tengihia. Hoko atu fakamatala. Ko e hā hono ʻuhinga ʻo e fuʻu mavava lahi ni ʻi he ʻapitanga ʻo e kakai Hepelū? Foʻi fehuʻi ia naʻe fokotuʻu mai he kau Filisitia. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe ʻilo foʻi tali ai pē, pe naʻe ʻi ai ha kiʻi taimi nounou. Pea pehē leva foʻi tali ia. Pea naʻa nau ʻilo kuo hoko ʻa e puha tapu ʻo Sihova ki he ʻapitanga. Talanoa ia ki he puha ʻo e fuakava. Ko e taimi pē ko ē naʻe mahino ai ko ē ki he kau Filisitia, ko eni ko e puha eni ʻo e fuakava kuo ʻomai. Ko e meʻa naʻe hoko ʻanautolu ʻi he veesi 17. Pea naʻe manavahē ʻa e kakai Filisitia, he naʻa nau pehē, kuo hāʻele mai ʻa e ʻOtua ki he ʻapitanga. Pea naʻa nau pehē, malaʻia kiate kitautolu, he kuo ʻikai ha meʻa pehē talu mei muʻa. Taimi ko ē naʻa nau fanongo ai ko ē kuo ʻomai puha, ilifia lahi moʻoni ʻa e kau Filisitia. Kakai eni naʻe ʻikai ke, ke tau sio atu he hisitōlia, naʻa nau lotu ʻotua tamapua. Ko e hā nai ʻuhinga naʻa nau ilifia pehē ai? Veesi 18. Malaʻia kiate kitautolu, ko hai te ne fakamoʻui ʻa kitautolu mei he nima ʻo e ngaahi ʻotua māfimafina? Hangē kiate au neongo naʻa nau lotu ʻotua tamapua, ka naʻa nau ʻiloʻi ʻe nautolu pe naʻa nau ʻosi fanongo talanoa, pe naʻe talaange kia kinautolu ʻa e faʻahinga māfimafi mo e nāunau, mo e mana ko ia, mo e ivi ʻo e ʻOtua moʻui ko ia ko Sihova. Hoko atu fakaʻosi e veesi. Ko e ngaahi ʻotua eni naʻe taaʻi ʻa e kakai ʻIsipite ʻi he ngaahi meʻa mamahi lahi ʻi he toafa. Tā ko e ʻuhinga naʻa nau ilifia ai. ʻOsi fanongo nautolu ʻi he talanoa ko ē kia Mōsese, mo e ngaahi mana ko ē naʻe fai ʻe Sihova ʻo ne meʻangāueʻaki ʻa Mōsese mo ʻĒlone ke fakatauʻatāinaʻi hono kakai. Pea tuku fakaholo lauitoʻutangata ʻa e talanoa ia ko eni. ʻIkai ke ngata ai, toki fanongo atu pē ki he kolosi mai ʻa e kau ʻIsileli ʻi he vai Soatani mo e puha ʻo e fuakava, ʻi heʻenau laka takai Seliko, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe hoko, naʻa ne hanga fakapapauʻi ki he loto ʻo e kakai ko eni, ko e ʻOtua ia ko eni, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. ʻE te ne fakahoko ia ʻa e tau maʻa ʻIsileli. Pea hoko atu fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻA e kau Filisitia, mou mālohi, ʻo fai ʻo ngalingali tangata, telia naʻa mou hoko ko e kau hopoate ki he kakai Hepelū, ʻo hangē ko ʻenau hopoate kia kimoutolu. Fai ʻo ngali mo e kau tangata ʻo tau. Ko e manatu ki he kiʻi foʻi veesi ko eni ke te faʻa sio ko ia he ʻakapulu. ʻIkai ke u poto au ha ʻakapulu. Tatau pē ʻakapulu lakapi mo e futupolo faka-ʻAmelika. Pea tatau pē mo e faʻahinga sipoti kehekehe. Ko e taimi ʻoku te sio ai ʻoku vaʻinga ha ongo timi ʻe ua. Pea te sio leva ki he timi ʻe taha hangē ʻoku tō lalo honau kai. Ko e meʻa foki ʻoku hoko he taimi ʻoku faikehekehe pehē ai ʻa e kai. Kamata ke ongoʻi he timi ko ē ʻoku māʻulalo honau kai. Kamata hangē ʻoku mole honau ivi. Hangē ʻoku mo vai lea ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau Tonga ko e mōlale. Hangē ʻoku tō lalo e mōlale ia, ko e ʻuhinga ko e māʻulalo ko ia ʻa e kai. Pea ko e taimi ʻoku nau ʻalu ai ki honau ngaahi feituʻu teuteuʻanga ko ē ki he vaʻinga, talitali ai ki he hoko ko ia tuʻu ʻa e konga ʻa e hono hoko. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke hanga he tama ko ia ko e coach, pe ko e tama ko ē ʻoku ne tokangaʻi ko ia ʻa e vaʻinga ko ia. Mahuʻinga ʻaupito ke ne hanga fakakaukauʻi ha faʻahinga lea. Tonu ke poto he tufunga lea. Ha faʻahinga lea te ne ngāueʻaki ke ne hanga ʻo hiki hake ʻa e loto ko ia ʻo e kau vaʻinga, pea fakalotolahiʻi kinautolu. Ko hono ʻuhinga ke nau foki mai ʻo feinga ke ikuna ʻa e feʻauhi vaʻinga ko ia. Hangē tatau naʻe pehē talanoa ko ia ʻa e veesi hono 9. ʻIkai ke tala mai ia pe ko hai naʻa ne fai e kiʻi lea fakamālohi ko ia. Ka naʻe ʻi ai e taha ia ʻi he ʻapitanga ʻo e kau Filisitia, Naʻa ne fai e lea ko eni he veesi hono 9. Fiemaʻu ia ke mou mālohi. Ngāueʻaki foʻi lea kau Filisitia, naʻe ʻikai pehē ʻa e kau sōtia. He ko hono ʻuhinga ʻoku fakafofongaʻi he kau sōtia ko eni ʻa e fuʻu puleʻanga kakato ko ē ʻoku ʻiloa ko Filisitia. Ko e lea eni naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Hoko atu e veesi hono 10. Pea naʻe tau ʻa e kau Filisitia, pea naʻe toeteʻia ʻa ʻIsileli. Pea naʻa nau hola ʻa e tangata takitaha ki hono fale fehikitaki. Pea naʻe mate ai ʻa e tokolahi ʻaupito. He naʻe tō ai ʻa e toko 30,000 ʻo e kau tangata ʻIsileli naʻe ʻalu ʻi lalo. Hoko ko e foʻi fepaki ko ē hono ua, pe ko e second half, pe ko e foʻi tuʻu mai ko ia ke toe fakahoko, ke fakaʻosi e foʻi vaʻinga ko eni. Ko e ola tatau pē naʻe hoko ko ia ki ʻIsileli. ʻIkai ke ngata hono taaʻi nautolu, pe ko hono teʻia, pe ko hono vevelaʻi, pe ko hono haha nautolu he kau Filisitia, pea tuku hola e kakai ni ki honau ngaahi fale fehikitaki. Toe hoko ai e meʻa ko eni, veesi hono 11. Pea naʻe moʻua ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke u saiʻia he foʻi lea ko ē ko e moʻua. ʻIliomi e foʻi lea fakapilitānia, ʻoku ou tui ko e fakatonga lelei taha. Naʻe ʻave ai ʻe he kau Filisitia, nau maʻunimā ai e puha e fuakava, pea nau hanga ʻo ʻave e puha fuakava. Pea naʻe tāmateʻi ʻa e ongo foha ʻo ʻĪlai, ko Hōfini mo Finiasi. Ko honau foki naʻa nau ʻomai e puha. Pea hangē ko e kikite ʻa e tangata māʻoniʻoni he tau situʻa ko ē he tau lēsoni kuo ʻosi. ʻE tāmateʻi kinaua pe te na mate ʻi he taimi tatau pē, ʻi he ʻaho tatau pē. Ko eni ʻoku fakahoko e kikite ko ia ʻi he veesi hono 11. Pea veesi 12 ʻoku pehē ai: Pea naʻe lele ʻa e tangata Penisimani mei he tau. ʻUhinga eni ia ko e tama mei he hako ko ia Penisimani. ʻO hoko ki Sailo. Feituʻu foki eni naʻe tuku ai e puha, ʻa ia ʻoku tau pehē ko hai ʻoku ʻi Sailo. Pea hoko atu e lau e veesi. Kuo mahaehae hono kofu pea pani kelekele hono ʻulu. Ko e fakaʻilonga eni naʻe ngāueʻaki ʻe he kau ʻIsileli he kuonga kimuʻa ke fakahā ʻenau loto mamahi. ʻOku nau hanga leva ʻo haehae honau kofu, pea pani kele honau ʻulu. Veesi 13. Pea ne hoko ki ai, hoko ko ʻene aʻu atu ko ia ki Sailo, vakai naʻe nofo leʻo pē ʻa ʻĪlai ʻi he nofoʻa, ʻi he veʻehala. He naʻe tetetete hono loto telia ʻa e puha ʻo e fuakava ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke u ʻilo au pe naʻe sio ʻa ʻĪlai ʻo ʻiloʻi taimi naʻe ʻalu ai hono ongo foha mo e puha. Pe naʻe toki fanongo pē ha ʻalu atu ha lipooti ki ai kuo ʻosi ʻalu e ongo tama ia mo e puha. Ko e taimi ko ē naʻa ne ʻiloʻi ai ko ē ʻoku mavahe puha pea mei he tāpanekale, naʻe loto ilifia mo tokanga lahi ʻaupito ʻa e tangataʻeiki ko eni. Ko hono ʻuhinga naʻa hoko e meʻa ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he veesi ko ia hono 10. Ke maʻu ʻe he kau Filisitia ʻa e puha ko ia ʻo e fuakava. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi 13. Pea hoko ʻa e tangata ki he kolo ʻo fakahā ia, naʻe tangi kalanga ʻa e kolo kotoa pē. ʻIkai pē ke ngata pē ia ʻia ʻĪlai, kae toe ongoʻi ʻe he kolo ia ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko ki he puha ko ia ʻo e fuakava. ʻA ia ko e puha eni e fuakava. Kātaki pē ʻoku lahi e tokanga ki heʻetau felau talanoa kae tuku e ʻalu atu ʻetau sāti. Veesi ko ia hono 14. Pea ʻi heʻene ʻiloʻi ʻe ʻĪlai ʻa e leʻo ʻo e tangi, naʻe pehē ʻe ia, Ko e hā hono ʻuhinga ʻo e moveuveu ni? Pea naʻe haʻu fakatoʻotoʻo ʻa e tangata ʻo tala kia ʻĪlai. Taimi ko ia naʻe hanga ʻe he kau Filisitia ʻo ikunaʻi ko ia e kau ʻIsileli, ʻoku ʻi ai leva e fakatamaki mo e tengihia mo e meʻa lalahi tō naʻe hoko. ʻI ai leva e uesia ʻa e nofo fakafonua mo e nofo fakapuleʻanga. Ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku tau sio ai he talanoa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e veesi 16. Pea naʻe pehē ʻe he tangata kia ʻĪlai, talamai ʻe fai mai e lipooti, ko au ia kuo u haʻu mei he tau, pea u hola mei he tau he ʻaho ni, pea pehē ia, ʻe hoku foha, ko e hā kuo fai? Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, hā e meʻa kuo hoko? Hā e meʻa naʻe hoko he tau ko ē naʻe fai? Pea talaange ʻe he tangata fekau, 17, kuo hola ʻa ʻIsileli mei he ʻao ʻo e kau Filisitia. Kuo foʻi, kuo tukulolo ʻa e puleʻanga ʻIsileli. ʻA e puleʻanga ko ē ʻoku totonu ke ikuna, he ʻoku nau tauhi ʻa e ʻOtua moʻui. Kae haʻu e kau tama ē ʻoku nau lotu ki he ʻotua tamapua, pea nau mālohi nautolu he tama ko ia ʻoku lotu ki he ʻOtua moʻui. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tama tali fekau. Pea kuo tō ʻa e tokolahi e kakai, pea kuo mate ʻa ho ongo foha ko Hofini mo Fineasi, pea kuo moʻua ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua. ʻUhinga moʻua ko eni ʻoku meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, kuo ʻosi maʻu ia ʻe he kau Filisitia. Pea hoko atu e fakamatala ʻi he veesi 18. Pea ʻi heʻene lea ki he puha tapu ʻo e ʻOtua, ne hoko ʻo pehē naʻe tō fakaholomui ia mei he nofoʻa, mei he nofoʻa ʻi he potu ʻo e matapā, pea mafesi ai hono kia pea pekia ia. He ko e tangata motuʻa ia pea mamafa. Pea naʻe fakamaauʻi ʻe ia ʻa ʻIsileli he taʻu ʻe 40. ʻIkai ke ngata he fakatamaki mo e fakamamahi naʻe hoko ki he puleʻanga ʻIsileli. Toe hoko ia ki he kiʻi fāmili ko eni ʻo ʻĪlai. Mate e ongo foha, taimi naʻa ne maʻu ai e lipooti mo e talanoa mo e fakamatala. Pea toe mate ai pea mo e tamai ko eni. Neongo naʻe ʻosi kikiteʻi pē ia, pea naʻe fekau ʻe he ʻOtua e tangata māʻoniʻoni ke tala kia ʻĪlai ʻa e tuʻunga ʻe ʻi ai hono fāmili, koeʻuhi ko e talangataʻa mo e fai angahala naʻe fai ʻe he ongo foha, pea ʻilo lelei pē ia ʻe ʻĪlai, kae lahi ange ʻene fakaʻapaʻapa ki hono ongo foha mo ʻene ʻofa ki hono ongo foha, ʻi heʻene ke fakatonutonu kinaua he meʻa naʻa na fai, ʻi heʻene ʻofa ko ia ki he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata pē ai he siʻi mālōlō e ongo foha, mālōlō mo ʻĪlai, hoko atu e veesi 19. Pea naʻe feitama hono ʻofefine ʻi he fono, ko e ʻunoho ʻo Finiasi. Kuo kakato hono māhina ke fāʻele. Pea ʻi heʻene ongoʻi ʻa e ongoongo kuo moʻua ʻa e puha, kuo ʻosi maʻunimā, pea ʻave ʻe he kau Filisitia e puha tapu ʻo e ʻOtua, pea kuo pekia ʻene tamai ʻi he fono mo hono ʻunoho, foʻi ongoongo fakamamahi ʻene tolo atu pē he taimi ʻe taha. Naʻe punou hifo ʻe ia pea langa, pea naʻe hoko leva ʻa e langa kiate ia. Pea feʻunga mo ʻene pekia. Toe mālōlō pea mo e ʻofefine ko ia he fono. Tau sio leva ki he mate naʻe hoko. Mate fakapuleʻanga. Mate fakafāmili. Toe mate fakalaumālie ʻa ʻIsileli. Ko e fehuʻi ko ē te u fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni ke tau aleaʻi. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai pē puha ʻo e fuakava, kae kei foʻi pē ʻa ʻIsileli? Naʻe mahino tatau pē ʻa e kau ʻIsileli ia, pea mo e kau Filisitia. Naʻa nau ʻamanaki nautolu ia ko e puha ʻo e fuakava ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke mahino ki ʻIsileli, tautautefito eni ki he kakai ʻIsileli, ki he kakai fili. Naʻe ʻikai ke mahino ia kia kinautolu, ko e puha ʻo e fuakava ia, ko e fakaʻilonga pē ia. Ko e mālohi mo e māfimafi mo e ivi ʻo e ʻOtua ia, ʻoku maʻu ia ʻe koe mo au ʻo makatuʻunga ʻi heʻeta tauhi ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻa ta fai pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke maʻu ia he puha. Kapau leva ʻoku ta fakakaukau kitaua ia, ʻo hangē ko e kau ʻIsileli, ʻo ta pehē ʻe taua ia, ko e puha ʻoku ʻi ai ʻa e māfimafi mo e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa leva ʻe hoko ʻi he feinga ko ē mo ʻeta moʻui fakaʻaho, ʻE ʻi ai e ngaahi faingataʻa te ta fetaulaki mo ia. Heʻikai ke ala mai, pea heʻikai ke tokoni mai ʻa e ʻOtua ia. Te ke feingaʻi tokotaha pē ia ʻe koe ke solova e faingataʻaʻia ko ia. He ko e founga ko ē te ke hanga ai ʻo fakaafeʻi mai ʻa e mālohi fakalangi ko ia, ko hoʻo tauhi ʻa e ngaahi fuakava naʻa ke fai pea mo e ʻOtua. Pea he taimi ko ē ʻoku ke fakahoko ai ʻa e ngāue ko ia, ʻoku toki hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakamālohia ho sino. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga mahaki ʻoku ke fetaulaki mo ia, ʻo tatau ai pē pe ko e fanga kiʻi faingataʻaʻia fakataimi fakatuʻasino, pe ko e faʻahinga faingataʻaʻia ʻe hoko ko e tauhi, ko ho tauhi ʻo koe ʻo aʻu ki hoʻo mate. Pea ngalingali heʻikai ke ala mai ʻOtua ia ʻo tokoniʻi ʻi hoʻo fakakaukau ke vete atu pe toʻo atu e faingataʻaʻia ko ia. Ka te ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e mālohi ki ho sino ke ke hanga ʻo matuʻuaki ʻaki ʻa e faingataʻaʻia ko ia. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha ngaahi meʻa fakalaumālie te ke fehangahangai mo ia, ko e founga ko ē ʻe fakamāmangiaʻi ai ho ʻatamai, pea fakafonu ʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau lelei mo e ngaahi founga kehekehe ke solova ʻaki ʻa e faingataʻaʻia ko ia, ko hoʻo pikitai ki he ngaahi fuakava naʻa ke fai pea mo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e founga ia ʻoku ne hanga ʻo haʻi koe, ne hanga ʻo nonoʻo koe ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai leva ke ke toe ngāue tokotaha. ʻOku ʻikai te ke toe laka tokotaha. ʻOku ʻi ai e taha ia ʻoku hoko ko ho kaungā fononga. ʻOku ʻi ai ho takaua ʻau. ʻOku ne fononga fakataha ia pea mo koe. ʻIkai ke hanga ʻe ʻIsi Kausi ʻo ʻilo e foʻi moʻoni ko ia. Pehē nautolu te nau fai angahala pē, te nau talangataʻa pē, pea ʻoatu pē ʻa e puha e fuakava. ʻI he taimi ʻoku tuʻu pehē ai e tuʻunga ʻi moʻui ʻa e kau ʻIsileli, ʻoku hoko pē puha ia ko e ngeʻesi puha pē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha mālohi ia ai. Ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea ʻoku ou tui au kuo ʻosi feʻunga e vahe ia hono fā. Te tau hoko atu ki he vahe ko ia hono nima. Pehē ai. Pea naʻe ʻave ʻe he kakai Filisitia ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua, ʻo ʻomi ia ki ʻEpenisa, ki ʻAsitoti. Ko ʻAsitoti ko e taha ia e ngaahi fonua pe ko e kolo lalahi ʻe nima ʻi he puleʻanga ko ia ʻo e kau Filisitia. ʻAi ke u sio ange pē ki heʻetau saati ke tau ngāueʻaki. Pea hoko atu e veesi hono ua. ʻI he maʻu ʻe he kau Filisitia ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua, naʻa nau ʻomi ia ki he fale ʻo Tākoni, ʻo nau fokotuʻu ia ʻo ofi kia Tākoni. Meʻa tatau pē naʻa nau fai kia Samisoni, ka ke manatuʻi he ngaahi kolo lalahi ko eni ʻe nima naʻa ku talanoa ki ai, kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e fakatātā pe ko e ʻīmisi ʻo e ʻotua ko ē naʻa nau lotu ki ai. Hangē meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ko e ʻotua foki ko eni ʻoku konga ika, konga tangata. Sio ki he hiku ko ē naʻe ʻi mui, mo e konga ko ia ki ʻolunga. Pea naʻa nau ʻomai leva e puha e fuakava, fokotuʻu ia ʻi muʻa ʻi he fuʻu meʻa fakatātā ko ē ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa Tākoni. Ko e fakakaukau ke fakamahino ki he kakai kotoa pē ʻi Filisitia, kuo moʻulaloa ʻa e ʻOtua ʻo e kau ʻIsileli, kuo punou tokua ia ki he ʻotua ko ia ʻo e kau Filisitia. Pea hoko atu e veesi hono tolu. ʻOsi ko hono ʻomai ko ē, pea ʻoatu ai pea tātāpuni ʻa e fale pe ko e temipale ko eni. Hoko atu e veesi ko ia hono tolu. Pea tuʻu hengihengi hake ʻi he pongipongi ʻa e kakai ʻo ʻAsitoti. Vakai kuo tō fakafoʻohifo ʻa Tākoni ki hono mata ki he kelekele ʻi he ʻao ʻo e puha tapu ʻo Sihova. Pea naʻa nau hiki ʻa Tākoni ʻo toe fokotuʻu ai ki hono tuʻuʻanga pe ko hono potu. Haʻu e kau tama ni he pongipongi ko e taha, fakaʻohovale kia nautolu ia. Nau matou ko ʻenau ʻotua nautolu eni kuo punou ia ki he puha ʻo e fuakava. Pea foki naʻa nau feʻekeʻenaki he naʻe ʻosi loka e fale mo tātāpuni ʻi he ʻaho ko ē naʻe toki sītuʻa atu. Pau leva naʻe ngaahi fehuʻi naʻa nau ʻeke holo, pea nau pehē leva, sai. Mahalo naʻe ko ha, naʻe tuʻu hala pē fuʻu tamapua ia. Pe naʻa ha meʻa naʻe hoko, sai pē ke tau toe fokotuʻu, pea tau toe sio ki ai, pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Veesi hono 4. Pea heʻenau tuʻu hengihengi ki he pongipongi ʻe taha, vakai kuo tuʻula ʻa Tākoni mo hono mata ki he kelekele. Kuo tūʻulu, fakamolemole, ʻikai ko e tuʻula. Mahalo manako fele faka-Niue tuʻula, ka ko e tūʻulu. Tūʻulu ʻa Tākoni mo hono mata ki he kelekele he ʻao ʻo e puha ʻo e fuakava ʻa Sihova. Loto tatau pē mo e ʻuluaki tō, ko e kiʻi kehekehe eni foʻi tō ko hono ua. Pea kuo motuʻa ʻa e ʻulu ʻo Tākoni mo hono fasi ʻa e nima fakatouʻosi pē ʻi he matafale. Naʻe toe pē kia Tākoni ʻo hono fuʻu sino, ʻa hono foʻi sino pē. Toe haʻu ko ē ki he kāinga hono ua. ʻIkai ke ngata he tō ko ia ʻa ʻenau ʻotua, kae motu e foʻi ʻulu ia, pea motu mo e ongo nima ia. ʻA ia ʻoku hanga leva he foʻi motu ko ē ʻa e ʻulu mo e ongo nima fakamahinoʻi. ʻIkai ke toe maʻu ʻe Tākoni ha ke ne lava ke fai ha meʻa. ʻOku ʻosi mahino ki he ʻatamai ia ʻo e kakai ko eni. Ko e meʻa ʻoku fehālaaki, ko e meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko eni ko ha meʻa ko ha fakatuʻupakē pē, pe naʻe fakaʻohovale pē, pe ʻoku ʻikai ke lava ke fakamatalaʻi. Mahino kia nautolu ʻoku ʻi ai e kehekehe ia ʻo e puha ʻo e fuakava pea mo honau ʻotua. Pea hoko atu e veesi hono ono. Ka naʻe mamafa ʻa e nima ʻo Sihova ki he kakai ʻo ʻAsitoti, ʻo ne fakaʻauha ʻaki nautolu, ʻaki ʻa e ngaahi mahaki kovi, ʻio, ʻa ʻAsitoti mo hono ngaahi potu. Ko e ʻuhinga mamafa ko ia nima Sihova, taimi kotoa pē ʻoku tau talanoa ai ʻoku mamafa nima Sihova. Ko e taimi ʻoku hanga ʻe Sihova tauteaʻi ha taha, pe ko ha falukunga kakai, pe ko ha kolo, pe ko ha puleʻanga. Pea ne ʻomai leva e fanga kiʻi mahaki fakaʻauha ko eni. Fakamatala ʻe he, ʻikai ke hanga he lea faka-Tonga ia ʻo ʻomai e hingoa ʻo e ngaahi mahaki naʻe ngāueʻaki, ka ʻomai he lea faka-Pilitānia. Pehē ko e ngaahi tuma naʻe ʻomai kia nautolu. Hangē ha ngaahi mahaki kili nai, pe ko e ngaahi fakatuʻutāmaki pehē. Naʻe hoko atu e fakamatala ko e veesi hono 7. Pea he mamata e kau tangata ʻo ʻAsitoti ʻoku pehē, mamata ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, ko eni he kolo ko eni ko ʻAsitoti. He kuo tō pehē naʻa nau lea, ʻe ʻikai tuku ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. He kuo tō mamahi hono nima kiate kitautolu, pea kia Tākoni ko hotau ʻotua. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻotua ʻa e kau Filisitia ia, ka ke sio ki he talanoa ko eni naʻa ku fai ki heʻenau fakalakalaka fakaʻatamai e ngaahi meʻa, ngāue fakameʻa, mo e ngaahi meʻa pehē. Lava pē ke nautolu ʻo fikaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne tala atu, nau pē tolu ʻo fikaʻi. Nau sio ki he tō honau ʻotua pea nau sio ki he ngaahi mahaki fakaʻauha ko eni, nau sio ki he meʻa naʻe hoko ki ʻIsipite. Nau pē tolu ʻo fikaʻi fakaʻatamai. Ngalingali, ko e ngaahi meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga ko ʻetau ʻomai e puha e fuakava ki hotau kolo. ʻOku hā mahino kiate au e talanoa ko eni, he talanoa ko eni, pea manatuʻi foki ko ʻetau talanoa ko eni, ko e ʻoatu ʻe au ʻa e anga ko ia ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe. Pea ʻoku ou tui ʻoku monūʻia ʻa tautolu ʻi he peesi ko eni, he ko hono ʻuhinga ko e taimi ʻoku ou teuteuʻi ai ʻetau polokalama, ʻoku ou manako ke ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe. Fakavītiō, fakatohi, fakafolofola, mei he lea ʻa e kau taki, pea u hanga ʻo ʻomai ʻenau ngaahi fakamatala fekauʻaki mo e ngaahi vahe ʻoku tau lau. Pea u feinga leva ke toʻo mai mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia ʻa e ʻū lelei ko ia ʻo fakatahaʻi ia ʻo ʻoatu ia maʻatautolu ʻi heʻetau peesi. ʻO ʻikai ke tau toe sio ʻaki pē ha foʻi mata sioʻata ʻe taha, pe ko ha foʻi fakakaukau mo ha fakaʻuhinga mo ha fakamatala ʻa ha tokotaha. ʻOku ou loto ke ʻomai kātoa e ngaahi fakamatala kehekehe ko eni, pea fakatahatahaʻi kinautolu, pea ʻoku ou tui ʻe lava ke tokoni ange ia ki he meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻI heʻetau ngāue foki ko ia he faʻahinga meʻa pē he moʻui ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e poto fakaʻatamai. ʻOku pehē foki he tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e poto fakaʻatamai. Tokua ko e teuteu fakalaumālie ʻoku mahuʻinga taha. Pea tuku muʻa ke u kiʻi lave ki ai ʻo hangē ko e veesi ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻI he taimi ko ia kimuʻa e kau paionia, heʻenau nofo ko ia, heʻenau hiki mai ko ia pea mei Niu ʻIoke ki Ketilani ko ē ʻi ʻOhaiō. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ke langa ha ʻapiako. He naʻe mahuʻinga ki he ʻOtua ia ʻa e poto fakaʻatamai. ʻIkai ke ngata ʻi Ketilani, nau haʻu ki Mīsuli, meʻa tatau tofu, langa ngaahi ʻapiako ʻi Mīsuli. Nau haʻu ko ē ki Sōlekini, naʻe langa ngaahi ʻapiako ʻi Sōlekini. ʻA ia ʻoku kei tuʻu ʻo ʻiloa he ʻaho ni ko BYU Provo, ʻa e ʻapiako ko ē ʻi Sōlekini, ʻi he konga taha ʻi BYU Idaho, ko e ʻapiako ia ʻe taha ʻa e Siasi. Pea ʻalu atu ai ki he ngaahi fonua kehekehe. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa Haʻamoa, kau ai ʻa Nuʻusila, kau ai ʻa Tonga ʻi Liahona. Ko e taha ia e taumuʻa ko ia ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ke teuteuʻi fakalaumālie kinautolu, pea toe teuteuʻi fakaʻatamai kinautolu. Taimi naʻa ke ako ai e tohi ko ia ʻa ʻEpalahame. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamamataʻi ʻa ʻEpalahame ki he ngaahi ngāue fakameaʻa ko ia hono nima, pe ko hono toʻukupu. Pea ne fakamatalaʻi ʻa e anga ko ia ʻa e vilo takai ʻa e ngaahi palanite ki he laʻā. Pea mo ʻene ʻuhinga ko ē ʻetau kehekehe fakalautaimi. Kamata mei hotau palanite ʻo aʻu ki he palanite pule ko ia ʻoku ʻiloa ko ia ko Kolapa. Naʻe mahuʻinga ʻaupito ki he ʻOtua ia ʻa e meʻa ko eni. Ko hono ʻuhinga ia ʻi he ʻaho ni ʻoku kei hanga ʻe hotau kau taki ʻo fakalotolahiʻi kitautolu mātuʻa ke teke ʻa e fānau ki he ako. He ʻoku hanga ʻe he ʻatamai lelei, pea mo hono ako ko ia ʻo e ongoongolelei, ʻo ne ʻomai ʻe ia ʻa e faʻahinga māmangia, ʻo ne ʻomai ʻe ia ʻa e faʻahinga fakakaukau, ke toe fakalahi ʻa e sio, ke toe lōloa atu pe toe fālahi ange. ʻO fekauʻaki mo e ngaahi meʻa pe ko e hala fononga ko ia ʻo e moʻui fakamatelie ko ia ʻoku ta ʻi ai. Ko e meʻa eni ʻoku fehālaaki. ʻI he taimi ko ē te ke maʻu ai ho poto, pea pehē fakamatala ʻa e folofola, kuo ke falala koe ki ho poto ʻoʻou pē. Ko e taimi ē te na fehālaaki ai. Ko e taimi ē te ke ʻomai ai ʻa e poto, ʻo hangē ko e foʻi equation pe ko e foʻi ʻekuesa ko ia, ko e poto tānaki mo ho feʻunga fakalaumālie, te ke hoko koe ko e meʻangāue ʻi he toʻukupu ʻo e ʻOtua, ke fakahoko ʻaki ʻene ngāue ʻi he ngaahi founga ia naʻe taʻeʻamanekina mei he kuohili. ʻIkai ke ngata ai ʻi he founga ngāue ʻa e ʻOtua. Kapau te ke maʻu ke ke tuʻu ki ha founga, ki ha lakanga fakatakimuʻa, te ke fakaʻaongaʻi ho poto ko ia ke ke hoko koe ko ha takimuʻa ʻoku ne hanga tāpuekina ʻa e moʻui ʻa e kāingalotu, kae ʻikai ke hoko koe ko ha takimuʻa ʻoku ne hanga ʻo fakapōpulaʻi pe fakamālohiʻi, pe ʻai e kāingalotu ke nau nofo hopoate mo nofo ilifia atu kiate koe. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni. Pea haʻu ki he fakamatala e veesi. Pea naʻe pehē, hili ʻenau haʻamo fano ia. ʻUhinga ia, pehē he kau tama ko eni ʻi ʻAsitoti, ʻOua, ʻikai ke mau fiemaʻu ia mautolu. Tau ʻave tautolu ia ki Kata. Hangē ko e mape ko ena ʻoku ʻasi atu. Ko e anga eni ʻalu ko e meʻa. ʻA e puha. ʻAlu tautolu ki Kata, tau toe ʻalu ai ki ʻEkiloni, mo e ngaahi feituʻu, ʻalu pē ko ena fakamatala ko ena fika mo e tau. Hoko atu leva e veesi. Naʻe hoko mālohi ʻa e nima ʻo Sihova ki he kolo ʻi he fakaʻauha. Ko e kolo kotoa pē ʻoku ʻave ki ai, ko e tautea naʻe fai ʻe Sihova kia nautolu. Pea ne taaʻi ʻa e kau tangata ʻo e kolo ʻa e siʻi mo e lahi. Pea naʻa nau mahaki kovi ʻi honau potu fofū. Ko e fakamatala foki he kau tangata sikola ʻo e ʻaho ni ʻo pehē ko e mahaki ko eni ko e hemorrhoids he lea fakapilitānia. Ko hono ʻuhinga ia pehē ko eni ko e ngaahi mahaki kovi honau potu fofū. ʻIkai ke u hanga ʻo fakamatala atu e hemorrhoids. ʻAlu ko ia ʻo ke hanga ʻo kūkoloʻi hake pe ko e mahaki ko e dictionary, pe ko e hā e ʻuhinga e faʻahinga mahaki ko eni ko e hemorrhoids. Veesi 10. Ko ia naʻa nau ʻave ʻa e puha tapu ʻalu ki ʻEkiloni, ʻalu eni mei Kata ki ʻEkiloni. Pea hoko ʻa e puha tapu ʻa e ʻOtua ki ʻEkiloni, toe tangi e kau ʻEkiloni. Meʻa tatau pē naʻa nau fai ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē naʻa nau ʻalu ai. ʻOmai tautolu ai ki he vahe hono ono. Meʻa naʻe hoko he vahe ko hono ono. ʻUluaki, veesi ʻuluaki. Pea naʻe ʻi he fonua ʻo e kau Filisitia ʻa e puha tapu ʻo Sihova feʻunga mo e māhina fitu. ʻA e feʻaluʻaki ʻa e puha mei he kolo ki he kolo. Veesi hono ua. Pea naʻe fekau e kau Filisitia ke haʻu ʻa e kau taulaʻeiki mo e kau kikite. ʻUhinga eni e kau tama pē Filisitia ʻoku pehē ko e kau fai mana, ko e kau fie ʻiloʻilo, pea mo e kau tangata ko e fakatēvolo. ʻO pehē, ko e hā te mau fai, ko e fehuʻi naʻe ʻange kia nautolu. Pe ko e kau tama eni poto. Ko e hā te mau fai ki he puha tapu ʻo Sihova? Fakahā kiate kimautolu pe te mau ʻatu ia ʻaki ʻa e hā ki hono potu. Ko e fakataha eni naʻe fai he kau tama ko eni. Ko e te u lava pē au ke ʻomai ki he anga ko ē ʻetau fakataha fakafāmili ʻoku fai ʻi ʻapi. ʻOku ui foki fakataha alēlea ʻa fakafāmili pe ko e council, family council meeting. Ko e fakataha ko ē ʻoku totonu foki ke fai ʻe he ngaahi fāmili, ngaahi fāmili nau fai tuʻo taha he uike. Ngaahi fāmili nau fai tuʻo taha he māhina. Ko fē foʻi taimi ko ē ʻoku faingamālie ai ko e fakaʻamu ia ke fakahoko. ʻA ia ko e fakataha ia ko ia ʻoku fakataha mai e ongo mātuʻa, tautefito he ʻaho ni, mo e fānau foki kuo nau mali pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau fānau. Pea ʻoku fai leva fealeaʻaki ai ʻa e fāmili. Ko e ngaahi ngāue ʻoku fokotuʻu mai fakaʻamu ke fakahoko ki he ngaahi fāmili fakalūkufua, pe ko e fakafoʻi fāmili. Ko e ngaahi taumuʻa fakafāmili naʻe fokotuʻu, vakaiʻi ai. Ko e ngaahi palopalema fakafāmili ʻoku aleaʻi ai. Hangē ko eni. Kapau ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku aleaʻi he ngaahi fakataha fakafāmili ke akoʻi ki he fānau ʻi ʻapi ʻa hono tauhi ko ia falelotu ke maʻa. ʻOku fai fealeaʻaki heni. ʻOku akoʻi e fānau ke nau ʻalu ki falelotu, ka nau kai ha meʻa, tau kai lole, ʻave laʻi pepa ʻo e lole ʻo lī ki he veve. Kapau ʻoku nau kai, ʻoku ʻikai ke nau kai loto falelotu. ʻOku nau ō mai ki he holo, ʻoku ʻi ai e kiʻi sea tataliʻanga ai, ʻo taʻutu ai, ʻo fai ai e maʻu meʻatokoni. Pea ka hili e kai, fakamaau ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻoku movete pe ngangana ʻi he maʻu meʻatokoni ko eni. ʻOku aleaʻi ia heni. Pea kapau ko e kiʻi tamasiʻi, ʻoku haʻu e kiʻi tamasiʻi ʻoku taʻu ʻi he puletapu tīkoni, ʻoku talaange ki ai hono fatongia, ʻo fekauʻaki mo hono fakamaʻa e falelotu, ʻoku fai ia heni. Pea kapau ʻe fakahoko e fakataha ko eni ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻa e siasi mo ʻenau tuʻutuʻuni, mou pehē ko e hā e meʻa ʻe hoko ki hotau ngaahi fāmili mo ʻetau fānau? Ko e taha ia ʻo e teuteuʻanga ʻI he taimi ko ē te nau mavahe ai mei ʻapi ki ʻapisiasi, mavahe mei ʻapi ki he ʻapi honau ngaahi kaungāmeʻa, pe ko ha faʻahinga feituʻu pē ke nau ʻalu ki ai. ʻOku akoʻi ia pea aleaʻi ʻi he fakatahaʻanga ko eni. ʻA ia ko e fakataipe ʻo e fakatahaʻanga ko eni ʻoku fai ia he uooti. ʻOku ʻave ʻo lea, ʻoku ʻikai ke pehē ke haʻu pē ha taha ia ʻo fai haʻane tuʻutuʻuni. ʻOku tala mai e palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia, pea tau laku leva ki loto ʻo tau fealeaʻaki. Ko e tangata mo e fefine kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi taukei he moʻui, meʻa ʻoku nau taukei mo potoʻi ai. Pea tau felakuʻaki mai e ngaahi fakamatala, mo e ngaahi fokotuʻu, mo e ngaahi founga solova palopalema, pea tau feinga ke tau loto taha ʻi he meʻa ko ia ʻoku lelei fakalūkufua kiate kitautolu kātoa ʻi he uooti ko ia. Pea kapau leva ʻe pehē mo e uooti ʻo hangē ko e meʻa ʻoku fakahoko ʻi he fāmili, ʻe hoko e uooti ia ko ia ko e uooti tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe kotoa pē ʻi he siasi. Hoko atu e fakamatala ko ia veesi hono 3. Pea naʻa nau pehē, kapau ʻoku mou fekau ke ʻave ʻa e puha tapu ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoua naʻa ʻave mola pē ia. Ka mou ʻatu muʻa kiate ia ʻa e feilaulau ʻi he angahala. ʻIkai ke ʻilo pe ko e nau ʻilo ʻe he kau Filisitia mei fē faʻahinga feilaulau ko eni. ʻIlo lelei foki e kau ʻIsileli e kehekehe ʻo e ngaahi feilaulau kehekehe ko ē ʻoku nau fakahoko kia Sihova. Ko e feilaulau ko eni tutu, ko e feilaulau ʻo e fakalelei, ko e feilaulau ʻo e angahala, feilaulau kehekehe kātoa. Pea ko e fakamatala, ko ia ʻe fakamoʻui ai ʻa kimoutolu. Fakamatala mo e fokotuʻu eni ki he solovaʻanga palopalema. Fakafoki e puha ia ki ʻIsileli. Pea ʻoua naʻa ʻave mola pē, ʻoua naʻa ʻave ʻataʻatā pē. ʻAve mo e ngaahi meʻa ke ʻoatu ke fakahā ai ʻetau feilaulau. Pea fakamatala atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻe toki ʻilo ai ʻe kimoutolu pe ko e hā kuo ʻikai hiki ai hono nima ʻiate kimoutolu. Ko e taimi te mou ʻave, pea vakai leva ʻo sio ko e hā e meʻa ʻe hoko atu. Veesi ko ia hono 4, pea naʻa nau pehē, ko e hā ʻa e feilaulau ʻi he angahala ia te mau ʻatu kiate ia? Hono ʻeke ʻe taha, ko e hā e meʻa pe ko e kiʻi koloa ʻoku totonu ke ʻave ʻaki, hangē ko ʻetau nofo fakatonga. Tau ō ki he ngaahi putu, ngaahi meʻa fakaʻeiki, ʻi hotau ngaahi hala. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tau fotu atu mo ia. ʻOku ʻikai ko e tuʻu mola atu pē, ʻo hangē ko e foʻi veesi ko ia hono 3 naʻa tau talanoa ki ai. Pea ko e fakamatala ia. Pea naʻa nau tala, ko e kau tangata faleʻi eni. Ko e meaʻi koula ʻe nima, mo e kumā koula ʻe nima, ʻo fakatatau ki he houʻeiki Filisitia ʻe toko nima. Ngaahi kolo lalahi ʻe nima naʻa ku talanoa ki ai ʻi he puleʻanga ko ia Filisitia. He ko e hangatāmaki pē taha naʻe ʻiate kimoutolu kotoa pē, pea ʻi homou houʻeiki. Ko e ʻuhinga ko eni e kumā, ʻasi ʻa e kumā heni. Fakaʻuhinga he kau tangata sikola, pea mo Josephus ko e tangata hisitōlia. Ngalingali naʻe ʻikai ke ngata pē he ngaahi mahaki ko eni, ka naʻe maʻu he kau tama ko eni e mahaki ʻoku ui ko e bubonic plague. Heʻikai ke u toe lave au ki ai. Toki ʻalu ko ia fakatotoloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻa e meʻa ka maʻu tokua e faʻahinga mahaki ko ia ia, mei he fanga kumā, ko e fanga kiʻi manu he faʻahinga kalasi ko ia, pe ko e species ko ia. ʻE maʻu mei ai ʻa e ngaahi mahaki ʻoku ou talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai e nima kumā, mo e nima ko eni fanga kiʻi meʻangāue fakamatala ko eni ki ai. Ke ʻave ʻaki, pea fakafoki ʻaki, ʻa e puha e fuakava. Pea hoko atu e veesi hono 6. Ko e hā ʻoku mou fakafefeka ai homou loto, ʻo hangē ko e fakafefeka ʻe he kakai ʻIsipite mo Felo honau loto? ʻOsi ko ē ʻenau alea pea ʻatu mo e fokotuʻu mo e faleʻi, fakatonga e kau tangata poto ko eni, fakafefeka he mātuʻa ko eni honau loto. Toe pehē atu e kau tama poto, kuo ngalo ai ʻa moutolu ʻa ʻIsipite, ʻi he taimi naʻe fakafefeka ai ʻe Felo hono loto, kuo ngalo ia koe, mo e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he kau ʻIsipite. Tuku muʻa ke u kei fokotuʻu atu e fakakaukau ko eni. ʻI ai e taimi lahi he hala fononga ko ia ʻoku tau fononga he moʻui ko eni, tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi palopalema, mo e ngaahi mamahi. Pea taimi ko ē ʻoku tau hanga ai ʻo vakaiʻi ko ia, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ia, ko e ngaahi faingataʻa ko ia ia, naʻe ʻuhinga ia ko e hala e fili naʻa ke fai. Naʻe makatuʻunga ia ʻia koe. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga ha taha kehe. Ka koeʻuhi ko ʻetau taʻeloto ko ia ke ʻiloʻi ko tautolu naʻa tau fai e fehālaaki, tau manako hotau ʻulungaanga fakakakano, pe fakanatula, ke tau hanga tautolu ʻo tukuakiʻi ha niʻihi kehe. Pehē pē ʻoku nofo ko ē mo e fanga kiʻi mokopuna ʻe toko valu ʻi ʻapi. Taimi ko ē ʻoku maumau ai ha meʻa ʻi ʻapi. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē ki he foʻi kau sōtia ko ē pea fai ai ko ē hono fakaʻeke. Ko e foʻi fakamatala ko ē ʻa e tama ko ē, ko e meʻa tukuakiʻi e tama taha. Pea faifai hake ʻo maʻu. Tā ko ē ko e tama ko ē ʻoku ne fai ʻa e tukuakiʻi holo, ko ia ia naʻa ne fai e foʻi pango. Ko e fakalakalaka ko ia ʻeta moʻui fakamatelie ʻi he tuʻunga fakafoʻituitui mo fakafāmili, ko ʻeta hanga fakatokangaʻi naʻa ta fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ha meʻa ʻoku fehālaaki. ʻEta hanga fakatokangaʻi, pea ta feinga leva fakatonutonu. ʻI he uike mahalo pē ʻe ua kuo ʻosi, pe ko e mo meʻa pē ʻosi ko eni naʻa nau lalafu. Nau ʻalu ai ki falemahaki. ʻA ia ko e efiafi Mōnite ʻaho mālōlō. ʻOku ou ongoʻi au ia kuo aʻu ki ʻapi ʻoku ʻikai haku ivi ʻoku. ʻIkai pē taha ivi ia taha mate. Pea mo e efiafi ʻapongipongi ʻe taha kiʻi kamata ʻo e mālohi pea u ʻalu haʻu mai hoa ki he feituʻu mafaʻahau ki ai ʻaho kotoa pē. Pea ma ō mai ki ai ko e taimi 3 efiafi ʻoku ou toe ongoʻi ʻoku haʻaki mai, lolo mai. Pea ma hangatonu leva ki he tafaʻaki emergency pe ko e tafaʻaki fakavavevave ko ia falemahaki. Naʻa ku manavasiʻi tokua ko hoku mafu, ko e meʻa naʻa ma lele fakavavevave atu ai ki ai. Ka naʻa ku toe hanga pē au ia ʻo ʻi hoku ʻatamai ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e faingataʻaʻia naʻa ku ʻi ai. Ko hono ʻuhinga ko e pōpulelulu, naʻa ku ʻalu au ia ke mau kiʻi meʻa, ke meʻa mau, ʻo mau ʻaho ia au ai. Pea u toe ʻalu au ʻo he Falaite, Tokonaki, mahalo kae Falaite mo e Sāpate. Fuʻu lahi ʻeku ʻā poʻuli. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe hoko ai e foʻi meʻa ko ia ke faingataʻa ai hoku sino. Pea taimi ko ē naʻa ku tokoto ai ko ia ʻi falemahaki, naʻa ku hanga leva ʻo vakaiʻi, hangē ha foʻi tepi ʻoku toe rewind hoku ʻatamai. Pea u hanga leva ʻo vakaiʻi, fulifuli, foki, ʻanalaisoʻi. Pea u sio leva ki he liliu ko ia ʻoku totonu ke u fai. Ko e meʻa pē, ko e meʻa pē ʻaʻaku. Pea ʻi ai leva e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku ta fepaki mo ia, koeʻuhi ko ʻeta maumauʻi halao. Hangē ko eni. ʻOku kiʻi moko lahi taʻu 16. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻene kiʻi ngofua ke fakaʻuli. ʻIkai ko ha laiseni fakaʻuli. Ko e kiʻi ngofua ke ne fakaʻuli ka kuo pau ke heka ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane laiseni. Pea ʻalu ia he pō ʻe taha mei ʻapi ʻi he meʻalele, ʻalu ki falekoloa pea ko ʻene foki hake ki ʻapi, pukeʻi ia he polisi. ʻO hanga leva ʻene tikite. Foʻi meʻa ʻe ua naʻa ne fai. Fai ʻene tauʻatāina ke fili, foʻi fili hala naʻa ne fai ke ʻalu tokotaha. Hanga he foʻi fili hala ko ia ʻo maumauʻi ai ʻe ia ʻi he taimi tatau ʻa e lao ʻo e puleʻanga. Pea ʻange leva ʻene tikite. Pea ʻi ai leva mo e fehālaaki ʻe taha ʻoku tau fai, ko e fehālaaki ko ia ko ʻetau maumauʻi ʻa e fekau pe ko e fono ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e fehālaaki ʻe taha ko ē ʻoku lava ke tau fai. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi maumau fono he siasi ko eni, ʻoku vahevahe ia ki ha konga lalahi ʻe ua. ʻOku ʻi ai e maumau fono mamafa, pe ko e serious transgression, pea ʻi ai mo e maumau fono maʻamaʻa. Ko e ngaahi maumau fono maʻamaʻa, ʻoku lava pē ia ʻo solova mo veteki ʻi ho vahaʻa ko ē ʻo koe pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia tuʻu vahaʻa ke ne fakafofongaʻi koe, pe ko haʻo loea ke ne hanga ʻo loeaʻi koe. ʻIkai, ko koe pē ia mo e ʻOtua, hili hoʻo fou he sitepu ʻo e fakatomala, ko e fakatokangaʻi ia. ʻOku hala, maʻu ha ongoʻi loto mamahi, pea ke vete, pea ke siʻaki ʻa e angahala ko ia. Pea ʻoua naʻa toe fai. Ko e sitepu ia e fakatomala. Ko e liliu ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Pea ko e angahala mamafa leva ia, ʻoku fiemaʻu ia ke kau ai ha taha kehe. ʻA ia ko e tokotaha kehe ko ia, ko e palesiteni ʻo e siteiki, pe ko e pīsope. Ke na hanga ʻo fakafofongaʻi e siasi. Ko hona fatongia ia. He taimi naʻa ku fakaʻaongaʻi, naʻa ku fakahoko ai ʻa e tohi tuʻutuʻuni ʻi he polokalama ko ē naʻa ku ʻuluaki kamata ko ia ʻi he peesi ko eni. ʻA ia naʻa ku hanga ʻo fakamatalaʻi e tohi tuʻutuʻuni mei he kamataʻanga ki hono ʻosi. Naʻa ku talanoa ai ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi ko ia ʻo pehē, ʻoku fakamolemoleʻi ʻe he pīsope ʻa hoʻo fai angahala? Naʻe pehē ʻe he tokolahi, aʻu ki he kau pīsope mālōlō mo e kau taki lahi, ʻio. Ko e fakahinohino ʻa e tohi fakahinohino mo e siasi ko eni, ʻoku ʻikai hanga ʻe he pīsope, pe ʻoku ʻikai lava ʻe he pīsope ia ke fakamolemoleʻi ha angahala ʻa ha taha. Ko e foʻi fakamolemole ia ko ia, ko e lao fakaʻotua ia pe ko e fono fakaʻotua naʻe maumauʻi. Ko e tokotaha pē ʻoku ne lava fakamolemoleʻi ia, ko e ʻOtua pē ia taha. ʻIkai ke lava ʻe he pīsope ia ʻo fakamolemoleʻi, he ʻoku ʻikai ko ha lao ia ʻa e pīsope. Ko e foʻi fono mo e lao. Ko e ʻuhinga ʻoku hū ai e pīsope mo e palesiteni ʻo e siteiki, ke na fakafofongaʻi ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki hono siasi, ʻo ka maumauʻi ʻe ha taha ʻa ʻene fono, pe ko ʻene lao. ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai ke fakahoko ki he tokotaha ko ia. Ko e taimi ʻoku ʻuhinga ʻoku hū mai ai e pīsope. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe pehē atu e pīsope kia Fisiʻinaua, Fisiʻinaua, ʻoku ou fakamolemoleʻi hoʻo ngaahi angahala. ʻOku ʻikai ke kau ia ai. ʻOku ʻikai ke ne maʻu ia e totonu mo e mafai mo e mālohi ko ia. Ko e ʻOtua pē ia taha ʻoku ne maʻu ʻa e meʻa ko ia. Hoko atu ʻetau fakamatala ko ē, ʻetau veesi. Pehē he veesi ko ia hono hoko. Ko e kiʻi mape pē ena ʻe taha ia ʻoku ou ʻoatu ʻe au ia ki he anga ko ia feʻaluʻaluʻaki holo ko ia e puha fuakava, ke toki lava pē ke sio ki ai ʻi heʻetau aʻu ko ē ki he vahe 7, pea te u toki ʻoatu e mape ko eni. Ko e founga leva ena naʻe hanga ʻe he kau tangata ʻo talaange ke ʻave ʻaki e puha. Puha, mo e ngaahi meʻa ko eni, pea pehē leva he veesi ko hono 7. Pea ko ia, mou ngaohi ʻa e saliote foʻou, pea toʻo ʻa e ongo pulu fefine ʻoku huʻa, ʻa ia kuo teʻeki hoko ki ai ha haʻamonga, pe ko e ʻioke. Manatuʻi foki e fanga manu he taimi ko ē, tapu ange mo kimoutolu. Ko e ngāue foki ia ko ē ki he ngāue ko ē he ngaahi faama. ʻOku ʻi ai e ʻioke, ʻa ia ko e ʻioke ko ha meʻa ʻe ua ʻoku ʻi ai hona kia, pea na haʻi fakataha ai kinaua ai. Haʻamonga pea nonoʻo ʻa e ongo manu ki he saliote, pea ʻomi hona ʻuhiki ki ʻapi meiate kinaua. ʻO pulu ko eni, ʻikai ke u toe lava fakaikiiki, hoko atu veesi hono 8. Pea hiki ʻa e puha ʻo e tapu ʻo Sihova, fakaheka ia ki he saliote, pea ʻai ʻa e ngaahi teunga koula ʻa ia ʻoku mou ʻatu mo e feilaulau ʻi he angahala, ʻa ia ki he puha ʻe taha hono kaokao, pea ʻave pea koeʻuhi ke ʻalu ia. Ko e foʻi fakakaukau naʻe peheni, he ʻikai ke u toe lau atu e toenga ʻū veesi. Ko e foʻi fakakaukau naʻe peheni. Teʻeki ke ngāueʻaki e ongo pulu ia ko eni ki ha ngāue he faama. Ke na poto he ʻalu, mo ʻilo e feituʻu ʻoku fai ki ai e ʻalu. ʻAi e pulu ko ia, ʻai mo e saliote, faʻo ki ai. Pea tukuange naua ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke ne hanga ʻo angi e kiʻi saliote ko eni. Tukuange pē naua ke na ʻalu. Ko e ʻuhinga tokua ke nau hanga siviʻi pea tesiʻi pea ʻahiʻahiʻi. Kapau ko e puha eni ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ʻafio ai ko ē ʻa Sihova ko ia, ʻi he taimi ʻoku fokotuʻu ai ki hono ʻaiʻanga ko ia ʻi hono fale. ʻE hangatonu pē ongo pulu ia ko eni ki ʻIsileli. Ko e meʻa ko ē naʻa nau feinga ko ē ke ʻahiʻahiʻi, he meʻa ko ē naʻa nau fai ko eni. Pea ʻomai leva tautolu ai ki he vahe ko ia hono fitu. ʻA ia, te u hanga pē ʻo ʻoatu pē mape, pea ʻosi ko ia, tau kiʻi fakamatalaʻi nounou pē vahe fitu, pea ʻoku ou pehē ʻoku tau feʻunga. Kapau te ke sio ki he mape, pea te u lau atu e veesi ko ia vahe fitu, ke ke sio ange ʻo muimuiʻi ʻi hoʻo mape. Veesi ʻuluaki, heʻikai ke u toe, ʻatā veesi hono ua, te ke ʻilo pē ko e feituʻu, ʻa ia ko Kesasialimi, ʻa e feituʻu ko ia. ʻOku ʻikai te u ʻilo pē ʻoku ke sio mai ki he meʻa ʻoku ou ʻai atu ko ē, ko e feituʻu ʻe ʻave ko ē ki ai eni. Pea veesi hono tolu, ʻo lele hifo ai, ko e taimi eni naʻe hanga ʻe Samuela ʻo fekauʻi e kakai ke nau fakatomala. ʻIloʻi lelei ʻe Samuela e tuʻunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai hono kakai. Pea ne ʻiloʻi e faʻahinga faingataʻaʻia fakatuʻasino ʻoku nau fehangahangai mo ia he taimi ni ko e puleʻanga kau Filisitia. Pea ne ʻiloʻi lelei ko e tuʻo ua eni ʻenau foʻi, heʻenau feinga tau ko ē mo e kau Filisitia. Talaange leva ʻe Samuela ki he kau ʻIsileli, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke tau fakatomala. Mahalo naʻa ne hanga ʻo ʻomai ha ngaahi talanoa faʻifaʻitakiʻanga ʻo ha ngaahi meʻa naʻe hoko kimuʻa, naʻe makatuʻunga ai ha ikuna ʻa ʻIsileli koeʻuhi ko ʻenau fakatomala. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe ʻIsileli kia nautolu, fiemaʻu ke tau ʻaukai, fiemaʻu ke tau lotu, fiemaʻu ke ʻange ʻetau ngaahi feilaulau, fiemaʻu ke liliu hotau ʻulungaanga. Hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lave heʻetau polokalama, ko e fakatomala ia. ʻOku fehiʻa ke kiʻi liliu. Ko e kiʻi vakaiʻi pē ʻo kiʻi fakaleleiʻi siʻi. ʻI ai e tokolahi fakaleleiʻi lahi. ʻI ai e tokolahi ʻe ʻovaholoi. Fiemaʻu ia ke remodel e foʻi fale ia. Hae atu mo e ngaahi holisi. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻilo ʻoku totonu ke fai? Fiemaʻu ke fai kiʻi liliu. Heʻikai ke u toe lave ki he ʻuhinga faka-Hepelū e foʻi lea ko ia ko e fakatomala. ʻOsi lave au ki ai kimuʻa. Ko e meʻa naʻe malangaʻi mo naʻinaʻi pea mo faleʻi ʻaki ko ia ʻe Samuela ki he kau ʻIsileli. ʻI he taimi ko ē naʻa nau talangofua ai ki he leʻo ʻo e palōfita, naʻe moʻulaloa e kau Filisitia ia kiate kinautolu. Ko e lēsoni ia ʻoku ʻomai he vahe fakaʻosi kia koe pea mo au. ʻI he māhina ʻe ono kotoa pē, ʻoku ʻi ai e konifelenisi lahi ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia ʻoku lea mai ai hotau kau taki, ʻa e palōfita mo hono ongo tokoni, mo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12. Ko e taimi ia ʻoku nau hanga ʻo fakahā kia koe mo au ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke ta tokanga mavahe ki ai, ke tō ki ai ʻeta fakamamafa, ke fakamoleki lahi ki ai ʻa hota taimi ʻi he ngaahi meʻa te na talamai. Pea nau toe hanga ʻo toe fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua mo e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni. ʻOku totonu ke ta piki ki ai he ʻaho ni. He ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku ta moʻui ai. Pea he taimi ko ē te ta fakaongo ai ki he leʻo ʻo e palōfita, ʻo hangē naʻe fai ʻe hota ngaahi tamai mo ʻeta fanga kui ʻi he kuonga kimuʻa. Ko e ola ko ia ʻo e fononga, ko e fiefia fakataha pea mo e ʻOtua. Kae lolotonga ʻeta ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, te ta maʻu ʻe taua ʻa e fiemālie mo e nonga mo ʻene melino. ʻA ia ʻoku ʻikai ke foaki ia ʻe māmani ʻene melino, ka ko e lau ʻa e ʻaposetolo ko Sione. ʻOku foaki pē ia ʻe he ʻOtua. ʻI heʻetau lau ko ē vahe 4 ki he vahe 7 ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke mahino lelei kiate koe pea mo au. Ka ʻoku ta fiemaʻu ʻa e tokoni ko ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻeta moʻui mo ʻeta fononga. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia, ke ta hanga ʻo tauhi ʻeta ngaahi fuakava. ʻE hanga ngaahi fuakava ko ia ʻo fakamāʻoniʻoniʻi koe mo au, ke ta maʻu ai ʻa e mālohi mo e totonu, ke ta ui ki he langi, pea fakaava ʻe he ʻOtua e ngaahi matapā, pea ne huaʻi mai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie, mo e nonga mo e fiemālie. Pea kanoni ʻaki ʻeta feinga ko ia, ʻeta ʻunu ke ofi ki hono fakafofonga, pea ta tuku telinga kia Palesiteni Palōfita Nelesoni mo e kau tokoni kiate ia, pea ta muimui pau ki he ngaahi fakahinohino ʻoku nau ʻomai. Ko e kāpasa mo e Liahona ia, ke ne hanga ʻo tākiekina, pe te ne huluhulu ʻeta fononga. Ke ʻoua naʻa taimi ʻoku ta tūkia, pe ʻefihia hota vaʻe pe ko hota ʻulu ʻi he ngaahi tauhele ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻo hangē naʻe hoko ʻi he kuonga kimuʻa, ʻi he huafa ʻo Sīsū